Бу кэнниттэн түүл-бит курдук 2 күн ааста, оҕоҕуттан аккаастаныаххын сөп, син биир эрэйи көрүөҥ. Оҕо дьиэтигэр ылыахтара эбэтэр инбэлииттэр дьиэлэригэр эмтиэхтэрэ, киһи да буолбата буолуо. Өссө да эдэргин дии, оҕолонуоҥ буоллаҕа. Бу тыллар ааспакка-арахпакка төбөтүгэр эргийэллэр. Син биир аккаастаныа диэн буолуо, оҕотун киниэхэ аҕалбаттар. Орунугар тиэрэ түһэн, маҥан оппуохалаах дьиэ үрдүн көрө сытан, түүннэри утуйбакка ыарахан санааларын субурхай суһуохтарын тарыыр. Күнү быһа үүт хайдах киирэрин, оҕолорун хайдах аан бастаан көрбүттэрин, хайдах эмтэрбиттэрин, кэргэннэрэ хайдах үөрбүтүн, туох бэлэх оҥоруохтааҕын кэпсэтэн тахсар, бииргэ сытар дьахталлара утуйан оҥторбуттара ырааппыт. Кини диэки аһыммыт, сороҕор аһаҕастык сэтэрээбит харахтарынан көрөллөр да, оо, атыттар, ол аҕатыттар, киниттэн атын-атын истиэнэ нөҥүө маҥаа тураллар. Кинилэр дьоллоохтор, оттон кини сордоох. Дьоллоох сордооҕу кытта аргыстаспат. Тоҕо диэтэр, биирин дьон үөһэ өрүт көтүтэр, тулатын барытын сырдатар, иккиһин сор аллара умса баттыыр, хараҕын бүөлүү түһэн күн сырдыгын даҕаны көрдөрбөт. Түүн үөһүн лаппа ааһыыта туолбут ый албын сирэйи налҕарытан кэлэн түннүгүнэн өҥөйөн көрөр, хайа бу эн утуйбакка сытар эбиккин дуу диэбиттии ымайар. Уолан хаалбыт көмүскэтин түгэҕиттэн уһуннук одуулуур. Ол кэннэ бэйэтин былааһын билиммиттии төгүрүк бэйэтэ сабыыта суох түннүк ортотугар бүтүннүү ньалҕарыс гына түһэр. Кырдьык, бу ыйтан куотар кыах суох, онон бэринэригэр эрэ тиийэр. Тунаархай уота тыгарын абааһы көрөн, Аанчык сирэйин куоттара сатыыр да, син биир ситэн кэлэн арыылаах тылынан сирэйин салыыр курдук. Тоҕо? Туох аньыым харан иһин? Атын дьон оҕолоро үчүгэйдэр дии. Оо, хайа эрэ дьоллоохтор. Тоҕо миэхэ манныгый? Бу саат-сууту. Атын дьон үөрэн-көтөн дьоллонон тахсан аймахтарыгар оҕо сууйуутун тэрийэллэр, үөрүүлээх түбүккэ ыллараллар. Оттон мин сууйуу буолуохтааҕар дьоҥҥо да көрдөрөр кыбыстыылаах. Кэргэним дьоно булку миигин буруйдуохтара, араас саҥа-иҥэ тарҕаныа, көнүө дуо? Эмтэнэн киһи курдук буолуо дуо? Хайыыбыный? Арай кырдьык, аккаастанан кэбистэххэ, умнуохха, барытын умнуохха, туох да буолбатаҕын курдук. Арай өлбүт оҕо төрөөбүт дэттэриэххэ, оччоҕо олох уларыйбакка урукку дьаалатынан баран иһиэ этэ. Ол эрээри ханна эрэ кини сорҕото сордоох дууһа таптатар диэни билбэккэ эрэйи көрө сырыттаҕына барытын умнуоҥ дуо, санааҥ чэпчэки, суобаһыҥ ыраас буолуо дуо? Таҥара үөрэҕинэн маннык түгэҥҥэ хайдах быһыы сөп буолуой? Бу ыйытыыларга эппиэт була сатыыр да, хоруй көстүбэт. Кэргэнэ быраастартан ыйыталаһан билэн баран аҕыйах тыллаах сурук ыыппыт. Аккаастан, кыайан эмтэммэт үһү. Маамалаах наһаа соһуйдулар. Кинилэр да инньэ дииллэр. Өссө да оҕолонуохпут буоллаҕа дии. Чэ кытаатан тулуйа сатаа, чыычаах, сыллыыбын, ыстаас. Диэти Дьонун тылыттан тахсыбат, бэйэтэ төбөтө суох киһи курдук, эттэххэ дөбөҥө, бүтүн киһини ылан быраҕар, 9 ыйы быһа илдьэ сылдьыбыт бэйэҥ сорҕоҕун, илиигин ылан быһан бырах диэбит курдук. Хайдах дьылҕаланыай, оҕом эрэйдээх, чугас киһи таптала диэни билбэккэ, үөрэммэккэ, сайдыбакка, үөҕүллэ, үүрүллэ сылдьаахтыа буоллаҕа. Ол кэмҥэ ону билэ-билэ эн төһө дьоллоох буолуоххунуй? Аанчык суруктан ньиэрбинэйдээн бопторо-бопторо сылайыар диэри ытаабыта. Хата кэнники күннэргэ ньиэрбэтэ күүрбүтэ, сүрэҕэ ыалдьыбыта ааһарга дылы гыммыта. Туох аанньа буолуой? Аанчык бэйэтин буруйдана саныыр. Кэргэнин кытары бастаан хоонньоһоллоругар кыһыл аргы, шампанскай иһэн холуочуйан баран утуйбуттара. Ол аргы содула буолуо дуо? Ситэ эмтэммэтэх, биллибэккэ сылдьан кэрбээн сиир инфекционнай ыарыыттан төрүөттээх дуо? Кэргэнигэр да баар эбит этэ. Кэлин иккиэн эмтэммиттэрэ. Киниэнэ киниэнин курдук бастакы түүнтэн ыарахан буолан, ол иннинэ холбоһор туһунан санаабакка сылдьыбыт дьон ыксалынан сыбаайбалыырга күһэллибиттэрэ. Онтулара дьэ бу. Туох аанньа буолуой, Аанчык бэйэтин буруйдана саныыр. Кэргэнин кытары бастаан хоонньоһоллоругар кыһыл аргы, шампанскай иһэн холуочуйан баран утуйбуттара. Ол аргы содула буолуо дуо? Ситэ эмтэммэтэх, биллибэккэ сылдьан, кэрбээн сиир инфекционнай ыарыыттан төрүөттээх дуу? Кэргэнигэр да баар эбит этэ. Кэлин иккиэн эмтэммиттэрэ. Киниэнэ киниэнин курдук бастакы түүнтэн ыарахан буолан, ол иннинэ холбоһор туһунан санаабакка сылдьыбыт дьон ыксалынан сыбаайбалыырга күһэллибиттэрэ. Онтулара дьэ бу. Онтон аны оҕотун хайдах ылан таһаарарын, хайдах эмтэрэрин, туох ыарахаттар күүтэллэрин тобула сатаата. Кэргэнин дьоно көмөлөһүөхтэрэ суоҕа, ол чахчы. Ону ааһан туора көрүү, кынчарыйыы, киһи кэннигэр хобугунаһыы, саҥарсыы баар буолуо. Ийэ хотуна кийиитин уолугар тэҥнээбэтин билэр, аан бастааҥҥыттан тоҕо эрэ сөбүлээбэтэх сурахтааҕа. Баҕар уолуттан 4 сыл аҕатын иһин буолуо, бэйэтэ бас билэр дьиэтэ-уота суох диэн дуу. Дьиҥэр, икки үрдүк үөрэхтээх, киһи мыыммат үлэлээх, эр дьон уулуссаҕа эргиллэн көрөр хоп курдук дьахтар эбээт кини. Билэр дьонун ортотугар эмиэ хобугунаһыы, аһыммыта буолуу, үөрбүт курдук сонун оҥостон атын дьоҥҥо кэпсээһин, ырытыһыы саҕаланыа. Оҕону дьоҥҥо көрдөрөр да кыбыстыылаах. Дьэ иэдээн. Араас санааларга баттатан, тулуйан-тэһийэн сытыа суох буолан, орунун куруунатын кыычыргаппакка гына сатыы-сатыы ыараханнык тайанан турда. Палаататыгар өссө үс дьахтар сытар. Көрүдүөр уотун умуруорбуттар, түгэххэ биир эрэ лаампа симик уота кыламныыр. Ол диэки дьуһуурунай сиэстэрэлэр баар буолуохтара. Кини эргиллэн уота суох хараҥа түгэх диэки хааман салбырдаата. Түннүккэ тиийэн, утуйбут куораты үөһэттэн одуулуу турда. Чаҕылыҥнас уоттар хараҕыларынан ыраахха диэри киирэн бара тураллар. Кымырдаҕас уйатын курдук кыараҕас дьиэлэргэ араас да дьылҕалаах олохтоох дьон утуйа сыттахтара. Дьол даҕаны, сор даҕаны, быстахха былдьаныы, харчыга харбыалаһыы, бэйэ күүһүнэн олоҕун оҥостуу барыта баар эбээт, дьоллоох аатырбыт Дьокуускай куоракка. Ол онтон биир сордоох олох киниэхэ тигистэҕэ. Баар буолуо дуо кини инники олоҕор дьол кыыма? Таҥара кинини тоҕо маннык накаастаата, туох буруйун иһин? Ыар санаалары тулуйар кыаҕыттан тахсан, Аанчык бопторон ытыы турда. Тымныы түннүккэ соҕотох кыыс күлүгэ харааран көһүннэ. Сарсыныгар Аанчык тулуйбакка оҕолору ытаан бэбээрэр хосторугар барда. Аһыыр кэмнэрэ буолбут быһыылаах, уонунан куолас тэҥинэн эһиэхэйдиир. Истэргэ минньигэһэ сүрдээх. Дьахтар кытааппыт, нүөлүйэн ыалдьар эмиийдэрэ эмиэ тэстэн, үүтэ халаатын өтөн тахсан, таҥаска хатыччы хаппыт хараҥа суолун устун аллараа сүүрүгүрдэ. Ону хайыай, курун ыга тардынан баран атаҕын төбөтүгэр үктэнэн палаата аанын диэки үөмтэ. Хата, дьуһуурунай сиэстэрэ суох эбит. Сып-сырдык кэҥэс соҕус хоско өстүөкүлэ курдук дьэҥкир оҕо уйалара кэчигирэспиттэр. Олорго ыгыччы сууламмыт оҕолор эрэйдээхтэр кытара-кытара ытаан бэбээрэ сытаахтыыллар. Мөхсө сатыыллар даҕаны туһа суох, сууламмыттара кытаанаҕа бэрт буоллаҕа. Аанчык сэрэниин-сэрэнэн атаҕын төбөтүгэр үктэнэн, мэктиэтигэр тыыммакка даҕаны бэтэрээ баһыттан оҕолору кэрийэ барда. Оо, араас да оҕолор бааллар эбит: саха, нуучча, эрмээн, сорохтор кыламана хааһа суох, кып-кыһыл быыкаайык сирэйдээхтэр, хатырбыт уос дуомнаахтар. Толору иэдэстээх, хойуу баттахтаах, уһун кыламаннаах оҕолор эмиэ бааллар. Эмискэ ойуччу соҕус кытыы турар оҕо уйатыгар хараҕа быраҕылынна. Оо, эрэйдээхпин туора сытыараллар эбит дии, хайа, саҥата иһиллибэт дии, аны өлбүт дуу. Дьахтар куттана-куттана чугаһаан кэллэ, тоҕо эрэ хараҕын быһа симэн, сутуругун ыга туттан тыыммакка да балачча турда. Онтон «Чэ» диэбиттии тыынын таһаараат, эмискэ көрө түстэ. Оҕо утуйбакка, ытаабакка да көрө сытар эбит. Чээн, дьүһүнүнэн бэйэтин кыра эрдэҕинээҕи хаартыскатыгар маарынныыр дии. Төгүрүк соҕус сирэйдээх, дириҥ кылдьыылаах киэҥ соҕус хара харахтаах, хатыран хаалбыт кыһыл тириилээх уонна муннугар тиийэ уоһун дуома хайтан хаалбыт. Үөһээҥҥи миилэтэ көстө сылдьар. Ити эрэ буолбатах, сууланан сытар буолан билигин көстүбэт эрээри оҕо үс атахтаах, үс илиилээх. Быыкаайык сиһэ токуруйан хаалбыт. Быраас быһаарбытынан икки игирэ оҕо төрүөхтээх эбит эрээри, тоҕо эрэ биирин сайдыыта тохтоон хаалбыт уонна убайын этигэр хам сыстыбыт. Оннук түгэҥҥэ эппэрээссийэлиир кутталлаах. Бу маннык түбэлтэ олус сэдэх эрээри, булан-булан киниэхэ түбэстэҕэ. Бу туран оҕону аһынан кэллэ. Эрэйдээх, дьонтон уратытын билбит курдук баарын биллэрэ сатаабакка, улаханнык айдааран ас көрдөөбөккө бутулуйан сыттаҕын. Дьахтар ис-иһиттэн аһынар иэйиитэ куустаран оҕону көтөҕөн ылла. Анарааҥҥыта «Ээ, бу эн эбиккин дуу» диэбиттии олус болҕойон, ийэтин тонолуппакка одуулаата. Аанчык саҥа төрөөбүт оҕолор киһини өйдөөн көрбөттөрө буолуо дии саныыра. Ол сымыйа эбит. Бу оҕо адьас улахан киһи курдук көрөр. Ийэтэ кэлбитин биллэ быһыылаах. Ол икки ардыгар таҥас нөҥүө үүт сытын билэн, түөһүн диэки үҥүлүйдэ, ыҥыркаан, иһин түгэҕиттэн көхсүн этитэр курдук саҥа таһаарда. Дьахтар халаатын уолугун арынан эмиийин үҥүлүтүөх курдук буолан истэҕинэ, оҕо атын үлүгэрдик иҥсэлээх баҕайытык хабан ылла. Күүскэ уобан, сүр иҥсэлээхтик эмэ сатаата да, куобах уостаах буолан, үүтэ үөһээ ыырааҕынан тохтон хаалар. «Тоҕо манна киирдиҥ? Ким көҥүллээбитэй? Бар таҕыс!» Дьуһуурустубатыттан ханна да халбарыйыа суохтаах сиэстэрэ бэйэтэ буруйдаах эрээри суоһурҕанан хаһыытаабытынан киирдэ. Аанчык дьигиһис гынаат, оҕотун көтөхпүтүнэн эргиллэ түстэ. Мин мин аккаастаммаппын киниттэн. Бу мин оҕом. Өйдөөтүгүт?